Máš pravdu. Jæja, ó, blöri. Herðu, þá erum við búin að vera í smástund úti að leika okkur og það eiginlega sést á öllum garðinum. Ég fattaði ekki, ég hefði getað sýnt ykkur, ég var að skafa hárun á Ronju og nú er auðvitað tímabilið að nú er jólafeldurinn eða vetrafeldurinn að detta af Ronju og bara þetta sem fylgir venjulegum hundum. Þannig að ég er búin að skafa hana píla lítið og er búin að taka ótrúlega mikið af henni en við eigum svona 3-4-5 skipti eftir til að ná henni alveg bara svona perfect. Það sem við erum að fara að gera núna er að bróðir Anindu, hann er að fara að syngja einhverstaðar og við erum að fara að þanga, við erum að fara með strákana og já, bara njóta þess að sé sumar og það er sunnudagur og geggja veður og hérna. Já, við bara sjáumst úti. Já, sjáðu. Það er að fara svo að borða. Já, eru þá eru komin í ráðhúsin. Við erum að bíða eftir að Aron komi og syngi fyrir okkur. Og ég ætla að leifa strákunum aðeins að leika sig smá áður en sýnst þetta að vera að fara að byrja þannig að við erum að hafa strákan núna. Baldur sagði, ég var að koma. Já, þið vitið það. Ok, já, ég heiti Aron Hannes. Hérna, hver var eftir, hver var að söngja hérna í fyrra? Má við sjá. Vá, já, borgin falla, í lífi lífið kalla, við skulum með að þessa nú væra. Ég var alveg í, hún einu líf, þessi tilfinni. Bæði þögnar að, 1, 2, 3, 4, ég held ég hafi aldrei fundið þessa tilfinningu fyrr en núna. Þú elskar aðeins kröði kók. Þú er tilfinningalaus að vanta yfir mönni svo mig eftir spór. Ég veit ég lifa því straum en ég samt aftur og aftur og aftur að byggja eftir far. Heldum ég er í gangi í dag en það ertu frí og þú ert algjör frí og þú er Du blåser til mine venner, du hælder af brænder.
myndir hann? Þetta er Aron. Þetta er Aron? Já. Já. Þú fóðu hinn? Nei. Jú, þú fóðu mynd nú. Hvað sagði? Ok, ég mun taka fyrst. Jæja. Já, já, já. Þú koma. Jæja, komum matur, segir hann. Nú sá hann hvað bróður sem var með. Já, herru, við erum allavega komin heim. Klukkan er margt og mikið. Klukkan er 7:30. Þannig að við erum að klára að gefa þér maður að borða. Allir maður að knúsa. Og já, þannig að eitthvað bara enda hann. Það máliður nú læti. Herru, ég ætla að enda þetta núna bara að taka aðeinsla fyrir áhorfum undið. Þú þrápar, þú getur getað allt sem þú vilt. Njóttu lífsins, takk fyrir mig. Sjáumst á morgun, bye bye. Herðu, á morgun, mánudag, mun þessi íbúð sem við verðum í, erum í, þá er hún að verða sölu út af því að við fengum. Ég skal tala við ykkur betur á morgun, fylgist þið með, en allavega ef þið hafi áhuga á því að þessa íbúð sem við búum í, fylgist þið með á morgun. Við erum að fara að selja og við erum að fara að flytja á annan stað, búið til nýja minningar, þetta verður ótrúlega flott. Já. Það er mikið að kústa saman. Já, það er rosa mikið sem getur klikkað en það er rosa mikið sem getur verið með okkur. Endilega haldið áfram að fylgjast með þessu ævintýri sem við erum að fara í. Nú ætli ég enda þetta bara takka þessla fyrir áhorfið, mundið út frábær, þú getur gert allt sem þú vilt. Njótu lífsins, sjáast á morgun, mundið eftir að fara njótu lífsins.is. Sjáast, bye bye.